Mgwirizano wa zipani za DPP Afodi ndi zipani zina. Mgwirizano umenewo wayitanitsa ndithu msonkhano wa atolankhani kumeneko ndi ku Blantyre lero pa 8 September 2025. Ndi pa msonkhano umenewo taona ndithu kuti pali akuluakulu ena ndithu aku zipani ngati za DPP makamaka ndithu pali Shadrack Namalopa pamenepo amene ndithu amayankhulira chipani chimene cha DPP, palinso ndithu Samia Sulemani. Komanso pali ndithu Ben Phiri ndi taonanso ndithu kuti pali Mary Navicha amene ndithu ndi mkulu wa amayi kumeneko ku chipani cha DPP. Ndeno potenga ndi zolinga za mkumano umene wa atolankhani iwo ndithu afuna ndithu kuwafotokozera kuti nzika za Malawi makapotsatira ndithu kuti Dr. Lazarus Chakwera amene ndi mtsogoleri wa dziko kuti ndithu akupitiriza kunamiza Amalawi pa nkhani zosiyanasiyana. Ndiwo ndithu afuna kuchenjeza Amalawi makachifukwa choti asakhulupirire akuti bodza limene ndithu afuna kupitiriza kuyankhula amene watu Dr. Lazarus Chakwera. Ndi tikupempha kuti ambiri kutsatira bwino kuti ku Office of President and Cabinet atulutsa ndithu maka ndithu ku State House atulutsa ndithu chikalata chimene akuti mtsogoleri wa dziko amene watu ndi Dr. Lazarus Chakwera ali ndithu ndi zofuna kuyankhula mtundu wa Malawi. Ndikuti pa 8 September 2025 ndikuti chakumadzulo umenewo. Ndeno potenga ndithu ndi zimene afuna kuyankhula amene wa Dr. Lazarus Chakwera tikupempha kuti ambiri kutsatira bwino. Zikumveka kuti mfundo zina ndi ngati zimene amakamba kuti afuna ndithu kufotokoza mitengo ya fertilizer paja ndithu mtsogoleri amene wakhala kulengeza sonena kuti afuna kutsitsa fertilizer. Ndi zikumveka zonoti mfundo zina ndithu zimene afuna kuyankhula mtsogoleri amene ndi kufotokoza ndithu mitengo ngati imene ya fertilizer. Ndi mwina nchifukwa chake amene wa chipani cha Democratic Progressive Party akubwera ndithu kuzapanga react makaponena zona kuti mtsogoleri amene akupitiriza ndithu kunamiza Amalawi. Zimenenso mukuona kwa anthu ambiri akuona zona kuti limene ndithu lili ngati bodza makapotenga ndithu kuti mtsogoleri ameneyi mzaka zambuyemo analonjeza ndithu kuti fertilizer azakhala ndithu ochipa 4,000 nkanthu komano atalowa mboma zinakanika ndithu kuti akwaniritse zimenezi. Ndi mwina nchifukwa chake amene achipani cha DPP akubwera ndithu kumazakamba akunena zonena kuti asamvere ndithu mtsogoleri ameneyi makapotenga ndithu kuti akupitiriza kunamiza mtundu wa Malawi. Nkhani zimene zikubwera maka ndithu pamene kwasala masiku ochepa kuti anthu aponye voti. Tikupempha kuti ambiri kutsatira bwino kuti pa 16 September ndikuti ndi tsiku ndithu limene anthu asankhe kuti munthu woti ayapitirize kuyendetsa ndithu dziko la Malawi. Kandi kuti ndi achipani chimene cha Malawi Congress Party akasankhidwa kuti apitirize kulamula kandi kubwera azipani zina zotsutsa boma ngati amene wa chipani cha Democratic Progressive Party kandi UTM kandi ya UDF kandi APP kandi hoja zake alibe mlandu ndi zipani zina. Ndi potenga ndithu kuti mpikisano watentha kwambiri pakati pa zipani zimene za DPP komanso MCP. Ndi pamene pandithu kukhala zinthu zambiri awakayankhula zina awaso ndithu amabwera koza kwacha. Komabe chisankho ndithu chikhala mwanzika maka ndithu pa 16 September. Mwene maganizo pa nkhani imeneyi pamene tunazoti DPP abwera ndithu ndi msonkhano wa atolankhani kumene afuna kukhwacha maka mtsogoleri wa dziko amene wa Dr. Lazarus Chakwera kuti asiye kupitiriza ndithu kunamiza Amalawi. Pamene mtsogoleri amene wakonzanso ndithu program kuti ayankhule ndi mtundu wa Malawi chakumadzulo ndithu pa 8 September. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section, koma popereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisayiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndete zitha kutipeza mosavuta.